Lammet Sarpo Rongbong Terang arideng pen Ajit Singnar kasonse Borsa Rani Malita lam hacha kangpu. Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along ta Christmas mate arni kethe mesen pen talondun. Lapen Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong Barithe Chinthong Sing Bamon Tiripi Amei pen ingdeng nerkep kechok Inglongpho Karcho Amei kepaman. Kardom, Karbi Prime Time birta thanbang neli Saring Tisso, non birta angton pen arju-ik tha. Lam hacha Sarpo Ajit Singnar pen kasonse lapen Guwahati Anggit pen kapaklang Borsa Devi Malita pu epak lam hacha aluthui Matijong 25 arni Lammet Sarpo Rongbong Terang arideng pen ingpusi lam hacha aning kedok arideng pajir. Arni kethe mate Christmas katalon arong anje angbong Matijong 25 arni lam hacha Sarpo Ajit Singnar pen kasonse epak lam hacha aluthui Borsa Devi Malita pu amen Matijong 25 arni Lammetpo Sarpo Rongbong Terang ingpusi lam hacha aning kedok arat arideng pajir. Laso apharman Karbi Cultural Society amaiphu Chandra Sing Kro si lothui kangpu amei pado. Lothui kangpu amei along KCS akonchunbang Bidya Sing Rongpi, Lammetpo Kalong Si-ir ahirbang Dhoneswar Ingti, Lammetpo pherangke Joysing Tokbi lapen penang an lammet kachinghon atum chetongdun. কলাকৌশলৰ পৰা সেইটো এটা মন কৰিব লাগে যে ছিংনাৰে অসম বিশ্ববিদ্যালয়খনকো টানি আনিছে আৰু এগৰাকী কাৰ্বি ছাত্ৰ এজন, তেওঁ গৱেষণা কৰিব হাঁহিবোৰ, হাঁহিৰ কাহিনীৰ ওপৰত, সেইটোকো ইয়ালৈ লৈ আহিছে আৰু সেইটোৰ মাজেদি কাহিনীটো লৈ গৈছে। Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong Barithe Chinthong Sing Bamon Tiripi Amei pen patirpisi Matijong niphai 25 arni ningkan 2019 aningkan abaha ingdeng nerkep kechok Inglongpho Karcho Amei mesen pen kapaman abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Ingdeng nerkep kechok Inglongpho Karcho Amei ajaimek along kadokave bang 1000 sose atum chetongdunsi Karbi akhei apharman manpeng lapen volo vosar pen archodam. Laso along Karbi Kurpho Amei, Karbi Kurpho Khei Aterim Karcho Amei, Karbi Serdihun Serpindeng Asong, Karbi Riso Aterang lapen Karbi Kardom Pangthir ahamphang atum pen cherap chetodunsi sai angdeng mate khei apharman aphan kethok kejir padodam. Pi pajir dam-iklo. Nelitum penang an ningkan nerkep an aphong kechok dam sitame kipidamtang an ke dikhelong. Nelitum Karbi Sapphong aporom puthi, Karbi Sapphong aporom puthi, Karbi kaphejo, volo vosar, bilo bisar, sanglok sanglim, bongchin bongkrok, sakhi hudi pensi nelitum manpeng thondam. Hadi. La kopi apharman aphan iklo? Lake nelitum Karbi khei kangthim apharman. Khei kangthim apharman aphan. Laso ke pi pen nangtum Puta Rongkhang neli abjitang iklo ma, ma nanglitum desi dam. Laso angbong dikhelong. Puta Rongkhang Amri Chinthong Nilip Lumbajong. Do-an a-Karbi Anglong chingrumsi penang ingdeng nerkep along sitame. Karbi Anglong constituency along 26 meiphu lapen chunbang atum an chelangpet pen pini nelitum kedam iklo henlo. Tang aningkan abangke nelitum abangke Thangthang achiklo si dam-ikbom. Sitame penang abangke itum Karbi Hemtunpi along khei kangthim apharman aphan karkli kaphejo, peng Hemphu karkli pen chinglok, ason ason hadak than kheli Rongker nangji dolang, lapen te tirim karcho dolang, la angthun nangketebok ron apotsi penang abangke nelitum aphrang dam nangkok do. Laso Inglongpho kedam nangtum lapu iklo ma, ma pindeng sumpot pensi kedam dam iklo nangtum? Kedam dam pindeng sumpot pen. Pi apot ne pining nangtum lapuson? Penang itum lapuson apot abangke penang abangke la apor kachingkhan alisi itum dam nangkoklo. Sitame haladak abangke itum pindeng sumpot pen. Pele pute itum abangke palele. Pindeng sumpot do-ik do-ik pelo ma nanglitum ke? Pindeng sumpot do-ik pet lapen itum chokpet si. Oh. Dihin amo apharman malomso apor ingtonpon sinang. Border Awareness Program, Pork Eating Contest, Chili Eating Competition, Dangmoi Curry Cooking Contest, Dance Competition, Darhepi Awards. Witness the second Langkai Festival 2019, Inghanadong Playground, Langkaijan, 27 to 28th of December 2019. Only on KAT Television's network. Start here, ride anywhere. Isan Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan near Don Bosco School, Diphu. 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, contact 7002805342 and 8812805591, or you can mail isanmotorska@gmail.com. Kanj Shopping Mall is a Govt of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-iknon. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Dihina mo aphi birta along vangthulo. Somindar adang along Matijong niphai 25 arni Christmas katalon ason thakthaksi Karbi Anglong angkang along ta prekjam ahavar along ta Khristo aphan kekroi arat atum Christmas mate arni kethe katalondun abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Diphu rongsopi angkang along kedo Diphu Cathedral, Diphu Baptist Church, Diphu Presbyterian Church pen danglok ongdung a church along Christmas mate arni kethe katalondun asonsi Emmanuel Baptist Church along ta mesen pen Christmas talondun. Adap porphai 11 apor malom pen jaimek kapangchengpon along Anando Rongphar pensi mei chepahemphupon. A child is born to us, a son is given to us, and he will be the ruler, pu Bible along athepi ensi kechengsi Arnam kardom pado. Laso aphi Sunday School a-osomar atum pen kekan ta paklang. Lapen thu riso nimso ahin pen ta lun cheto parjupon thu. Anparta Arnam alam mondoli a-pastor Kangbura Ronghang pensi arni kethe mate Christmas alamthe parjupon. Lapen anparta Christmas ahim mate cake sitame kangthan pado. Mei kejut aphi chetong arat do-an pen choran esan chorsar pensi chekaklo. Diphu rongsopi angkang mondoli tin along ta Christmas arni mesen pen talondun rinti. Arni kethe puke Bordin, Christmas, lake Jisu Khristo pirthe amonit aphan kepejokji si alangli kevang. Alangli amethang ale aphan chimathathe pinsi po alam ateng pensi labangso pirthe along vanglo. Monit ason cheparjansi, monit atum apap pepejokji aphansi alangli pirthe along vanglo. Alangli pirthe along vang ke, lake pirthe amonit atum apap pepejokji aphanlo. Lapen karjong mehra mepejokji aphanlo. Lasi alangli amahang athe arni ke nelitum isi arni kethe pusi nelitum hotelo. Ohomia pen ke Bordin pusi nelitum pulo. Athe ke laso arni henlo nelitum aphan pejokdet abang. Nelitum Arnam, netum ahemphu Jisu Khristo amahang kethek arni. Laso apotsi netum la Jisu Khristo amahang kethek arni aphan ke netum arni kethe pusi netum amen ipon jadang. Pini arni an tame netum aphan pejok dala ba aphan netum amahang kethek arni ke talon. Pini just tame Emmanuel Mondoli aphan tame labangso arni kethe netum ta talon pusi pini arong chini pon. Pap pirthe amonit apap pen kepejokji aphansi ha Bethlehem, Judea det along Bethlehem pu arong alongsi Jisu amahang theklo. Lapen halabangso amahang kethek lake pirthe amonit apap pen kepejokji aphansi alangli labangso pirthe along amahang nangtheklo. Lapen alangli labangso amahang kethek pen ajoksi pirthe amonit atum pap dukpik apotsi labangso pap pen kepejokji aphan alangli labangso pirthe along pen ningkan 33 an do pen alangli amethang apran alangli thengparpan athak chipidetlo. Lapen alangli amethang apran chipidet pen sitame alangli puthot lapuson athaksi jothom nithom aphi thurthurlo. Lasi ahok lapen kereng-et Arnam pu angthek ke halabangso kethur aphansi kipudam lapen alangli kethur un ajakong kedo Arnam pusi alangliphan kereng-et Arnam. Halabangso kereng-et Arnam amahang kethek arni pini pirthe adang alangliphan kekroi atum an. Lapusonsi pini Jisu Khristo amahang kethek arni talonsi alangphan anong pate pen kecho kejun aning arong chipisi kecho jun abhos pabiponlo. Lason adim pen adim along sitame, lasi dak nelitum Emmanuel amonit along sitame la kadokave kecho kejun a kadokave program kebipon sita Jisu Khristo amahang kethek ning cheparong aphan pen ajoksi nelitum la kecho kejun abhos biponlo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.